Saat musim pancaroba, tak sedikit balita yang kerap mengalami batuk dan pilek. Batuk dan pilek ini disebabkan karena infeksi virus pada hidung, tenggorokan, dan sinus. Balita lebih sering mengalami batuk dan pilek daripada orang dewasa karena belum memiliki sistem imun tubuh yang kuat. Selain itu, musim penghujan juga dapat mempengaruhi batuk dan pilek pada anak. Pada musim ini, anak-anak lebih sering mengalami batuk dan pilek daripada orang dewasa. Survei juga membuktikan bahwa balita bisa mengalami batuk dan pilek hingga 9 kali dalam setahun. Sedangkan orang dewasa bisa terkena sebanyak 2-4 kali dalam setahun. Padahal beberapa dokter anak tidak menganjurkan untuk memberi obat batuk pilek pada anak karena umumnya terdapat 4 kandungan yang kurang efektif, antara lain sebagai berikut. Yang pertama, antihistamin. Antihistamin berfungsi untuk menekan reaksi alergi sehingga dapat meredakan bersin. Padahal bukannya menyembuhkan kandungan ini, justru membuat anak semakin tidak nyaman karena bertambah pada mulut kering atau pengentalan ingus. Selain itu, seringkali batuk pilek pada balita terjadi bukan karena alergi, melainkan karena infeksi virus. Yang kedua, antitusif. Antitusif berperan dalam menahan refleks batuk. Di sini, anak hanya terlihat sembuh namun tidak membaik. Dalam kondisi berbahaya, karena batuk atau lendir berisi virus tidak dapat keluar dari saluran nafas. Yang ketiga, ekspektoran. Ekspektoransia berfungsi mencerkan dahak, namun belum terbukti mengatasi batuk atau pilek pada balita. Selain itu, sejumlah penelitian juga menunjukkan kegagalan pada batuk orang dewasa. Yang keempat, dekongestan. Dekongestan yang konon bisa melegakan hidung tersumbat ternyata berpotensi berbahaya. Ada efek samping berupa penyempitan pembuluh darah yang bisa berimplikasi pada penyakit kepala hingga peningkatan tekanan darah. Selain 4 kandungan tersebut, hindari juga pemberian antibiotik karena batuk pilek pada balita umumnya disebabkan oleh infeksi virus, bukan bakteri. Lantas, apa sebaiknya yang dilakukan untuk mengatasi batuk pilek pada si kecil? Berikut upaya sederhana yang bisa orang tua lakukan di rumah untuk mengatasi batuk pilek pada balita secara alami. Yang pertama, berkumur dengan air garam. Meski akan terasa asin dan tidak terlalu disukai anak, larutan ini dapat meredakan iritasi yang menyebabkan batuk. Cukup campurkan setengah sendok teh garam dengan 0,23 liter air atau setara dengan segelas air putih, lalu berikan pada anak untuk berkumur dan ingatkan kepada anak untuk tidak menelannya. Yang kedua, memberi madu. Ada beberapa penelitian yang telah menunjukkan bahwa memberikan madu lebih baik daripada obat untuk meredakan batuk. Selain itu, madu dapat membuat balita yang sedang sakit dapat tertidur lebih nyenyak. Madu hitam dapat bekerja lebih baik karena mengandung antioksidan yang lebih tinggi. Berikan setengah sendok teh untuk anak usia 1-5 tahun dan 1 sendok teh untuk anak usia 6-11 tahun. Perlu diingat, jangan berikan madu kepada bayi di bawah 1 tahun karena dapat menyebabkan botulisme dari bakteri di dalamnya. Yang ketiga, membuat perasan kunyit. Kunyit bisa digunakan sebagai antiseptik yang dapat mengobati infeksi virus seperti batuk dan pilek. Terlebih lagi, kunyit aman bila diberikan kepada balita. Cara penyajiannya sederhana, kalian perlu parut kunyit, kemudian peras hingga mengeluarkan air, tambahkan madu agar rasanya lebih enak, lalu berikan kepada anak. Atau kalian juga bisa menggunakan bubuk kunyit yang dicampurkan ke dalam segelas air susu hangat, diminum setiap malam sebelum tidur.
Yang keempat, perbanyak konsumsi air putih. Tetap terhidrasi sangat penting ketika anak sedang sakit. Air juga dapat membantu melawan penyakit dan menjaga saluran udara tetap lembab dan kuat. Tukarkan air setiap 1-2 jam sekali, tetapi jangan terlalu memaksa mereka untuk meminumnya. Yang kelima, gunakan minyak esensial. Produk herbal ini semakin populer dan beberapa mungkin efektif meredakan batuk atau dihirup untuk meredakan hidung tersumbat. Namun, kalian juga harus memilih minyak dengan kandungan yang aman untuk balita. Yang keenam, tinggikan kepala anak saat tidur. Kalian bisa menambahkan bantal pada balita saat ia sedang tidur. Hal ini akan membuka saluran udara sehingga lendir bisa mengalir. Demikian 6 cara yang dapat dilakukan saat anak mengalami batuk atau pilek. Namun apabila batuk atau pilek tidak kunjung reda meski telah melakukan upaya tersebut, ada baiknya segera periksa ke dokter.